Felis dia na mi tata, na ruman Felipe, na nos pastor, ken mas ta na nos ruman Alirio, mi ta wak akinan, nos ruman Jaime, dank, Joaquin, sorry. Señor ta bon y nos ruman Libardo. Amen. Danki pa boso bidanan. Sorry pa esunnan cu mi a bisa mal boso nomber, pero boso sa cu boso ta hopi special. Boso ta un pilar pa e cas cu Señor a crea cu ta nos famia. Amen. Ban haci un oracion pa e dia di awe y pa Señor sea bendicionando cada tata. Amen. Kada dia di nan bida. Boso por kuminsá e orashon. O Tata Santo, Señor Hesus, danki Señor Hesus pa e dia di awe, Señor. O Señor Hesus, danki Señor pasobra nos por a bin reuní, Señor, den Bo nòmber, Señor. O danki Señor pasobra Bo ta hopi bon ku nos, Señor Hesus. O Bo misericordia nunka lo kaba, Señor Hesus. Danki Señor Hesus pa e tatanan ku ta aki awe i esunnan ku lo bin na e siguiente sirbishi. Danki pa kada tata rond di mundo, Señor Hesus. Danki pa nan bida, Señor, pa e sacrificio grandi cu nan ta haci pa nos, pa lo duro cu nan ta traha, Señor Hesus, pa e amor y cariño cu nan ta brinda na nos, Señor Hesus. Danki pa nan bida, Señor Hesus. Laga nan por comprende lo special cu nan ta, Señor Hesus. Masha danki pa tur cos y dirigi e sirbishi di awe, awe mainta, Señor. Den nomber di Hesus, amen y amen. Ban habri nos Bijbel den e buki di Salmo capítulo 30. Buki di Salmo capítulo 30. Buki di Salmo capítulo 30, nos bai lesa di vers 1 te vers 12. Bon, mi lo kuminsá, rumannan. Vers uno ta bisa, Mi ke alsá bo, Señor, ku a halá mi ariba, bo no a duna mi enemigunan gustu riba mi. Señor mi Dios, den mi ansha mi a sklama na bo, anto bo a kura mi. Bo a lantá mi fo'i den reino di mortonan, Señor, ya m'a haña mi, ya m'a haña mi den esnan ku ta baha den sepulkro, pero bo a duna mi bida nobo. Kanta pa Señor, boso tur ku ta su fielnan, alabá su nòmber santu. Pasobra su rabia ta dura djis un ratu, pero su kariño henter un bida largu. Si yora anochi, mainta tin legria. Sigur di mi mes mi a yega di bisa, Ami no ta kai, nunka di mi bida. Pero Señor, ta bo grasia a planta mi riba e sero sólido. Mi ma pareu bo a skonde bo kara, mi a keda tolondrá. Señor, mi a sklama na bo, mi a pidi, Señor, tene piedat. Kiko bo ta gana si mi muri? Kiko si mi baha den sepulkro? Ta stòf lo alabá bo anto? Ta e lo proklamá bo fieldat? Tende, Señor, tene piedat, abo sea mi yudansa, Señor. Bo a kambia mi luto na baila, bo a kita mi paña di rou, kaba bo a bisti mi di fiesta. P'esei mi ta kanta salmo pa bo, sin keda ketu nunka mas. O Señor mi Dios, mi ke alabá bo pa semper. Amen. E vers nuebe ta bisa, Kiko bo ta gana si mi muri? Kiko si mi baha den sepulkro? Ta stòf lo alabá bo anto? Ta e lo proklamá bo fieldat? Amèn, mi no sa si boso por para na e vèrs aki i komprondé kiko nos nos ta bai gana e dia ku nos no ta ei mas na e tera aki. Nos no por alabá Señor, pero aki nos ta awe mainta pa alabá Su santu nòmber. Amèn. Hopi hendenan no tabatin no tin e oportunidat aki asina bunita. Hendenan ta fayesé de la nada i nos no sa, nos no sa ki dia lo ta nos turno, pero tur dia ku nos tin bida ban alabá nos Señor. Señor ta aki ruman, ban alab'é di kurason, amèn. Señor, lo mi pag na bo ningun otro Dios, pero abo so. Señor, mi kurason ta pa bo so. Bis'é atrobe ruman, lo mi no tin. Lo mi no tin. Kant'é di bo kurason. Bis'é ku bo no lo tin otro trono. Otro trono personal sino na Señor. Kurason ta pa bo so. Lo mi no tin. Oh, Señor. Otro ídolo. Òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi buig na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Gloria na Dios. Ban sigui alabando Señor ku tur nos forsa. Rekonosé ku abo ta akinan, ku presensia tin e promé lugá. Mi ta rekonosé ku abo ta mi prioridat i ta p'esei abo so mi ke adorá. Mi ta rekonosé ku abo ta akinan, ku presensia tin e promé lugá. Mi ta rekonosé ku abo ta mi prioridat i ta p'esei abo so mi ke adorá. Mi ta alabá bo, mi ta alabá bo, Señor, lo mi adorá bo so. Mi ta entregá bo henter mi kurason, na bo, Jesus, mi bon wardadó. Mi ta rekonosé ku abo ta akinan, ku presensia tin e promé lugá. Mi ta rekonosé ku abo ta mi prioridat i ta p'esei abo so mi ke adorá. Mi ta adorá bo, mi ta alabá bo, Señor, lo mi adorá bo so. Mi ta entregá bo henter mi kurason, na bo, Jesus, mi bon wardadó. Mi ta adorá bo, mi ta alabá bo, Señor, lo mi adorá bo so. Mi ta entregá bo henter mi kurason, na bo, Jesus, mi bon wardadó. Na bo, Jesus, mi bon wardadó. Na bo, Jesus, mi bon wardadó. Amèn. Gloria na Dios. Kuantu di boso ta duna gloria na Dios? Ban sigui alabando Señor. Amèn. Bati bo mannan pa Señor. Es que Jesucristo cuando alza, asina tur hende por mir'é, pa tur hende reconoce. nos ke, e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos ke, esey nos ke, e nomber di Cristo wordo alsa. Amen, amen. Kico nos kier? Un tiki mas duro. Kico nos kier? Amen, amen. Gloria na Señor. Bay rumannan, boso por sinta. Nos ta bay recolecta e ofrenda di Señor. Drenta den mi cas, Señor, e porta ta habri. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos kier pa bo spiritu bini riba nos. Bin i tuma bo luga. Nos ta yama bo, o sendi kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, o pa semper. Nos ta yama bo, o sende kandela i bini na bo pueblo. Señor Hesus, pa nos, Señor Hesus. I bo lo lucha pa ku nos, pero yuda nos warda den bo tempu i den bo boluntat, Señor Hesus. Nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Bon, mi ta pasa boso ku nos Pastor William ku lo duna nos e palabra di Señor. Amèn. Sí. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Bon bini na cada un di boso awe mainta na cas di Señor. Amén. Mi kier invita boso pa cuminda e ruman cu ta un banda di bo, bisele bon bini na cas di Dios. Amén. Bisa na bo ruman bon bini na cas di Dios. E rumannan. Amigonan, boso ta bon bini. Amen. Cada un di boso bon bini. Eh, tambe nos kier cuminda tur e tatanan awe mainta, amen. Nos kier bisa nan eh, pabien, feliz dia di tata. Amen. Feliz dia di tata. Mi ta kere hopi biaha mundu no ta reconoce e labor di tata mane esun di mama pero tur dos ta asina importante. Amen. Eh, nos tin un responsabilidad cu nos cas dia pa dia. Nos tin semper e pensamento con nos por haci pa guia nos famia, con nos por haci pa hiba cuminda, con nos por haci pa pa por haña un cas y hopi cos cu e famia mester. Y esey ta un labor cu un tata tur dia di su bida ta pensa ariba dje. Amen. Y awe mainta nos kier bisa nan danki y feliz dia di tata. Amen. Amen. Bon, despues di e predicashi aki e tin un momento pa duna un par di e gift, di regalo cu tin pa e tata cu ta akinan. Amen. No ta mucho grandi, pero si ta cu hopi cariño. Amen. Gloria na Dios. Rumannan ban habri boso Bijbel na buki di Juan capitulo 20 vers 28 y 29. Juan 20 vers 28 y 29. Amén. Ok, rumannan. Palabra di Dios ta bisa asina. Ban lesa hunto ku mi, please. Tomas a bisa, Mi Señor i mi Dios. Vers 29, E ora ei Hesus a bis'é, Pasobra bo a mira mi, bo ta kere. Felis esnan ku ta kere sin mira mi. E propósito di e buki aki. Amén. Bon rumannan, boso por tuma asiento. E e luna aki nos a bin ku un tópiko, mi no sa si boso ta korda di e tópiko ku nos tin pa e luna aki. Amén. Fortalesé bo relashon ku Dios. Mi ta kere si asina manera nos ta korda di e tópiko nos ta trahando den dje, no ta bai mucho leu. Rumannan, esaki ta hopi importante. Amén. Hopi importante pa abo i ami nos rekonosé kuan importante nos relashon ku Dios ta. Amén. Nos tin hopi relashon ku diferente sorto di hende, ku tata, ku mama, ku nos kasá, ku nos yunan, yunan ku tata, den trabou, den negoshi, den sosiedat, den mundu aki, den skol, den universidat. Nos tin diferente sorto di relashon. Pero rumannan, e relashon mas importante ku nos tin ta esun ku nos tin ku Dios. Amén. Amén. I e pregunta ta, Kon ta e relashon di bo ku Dios? Kon ta nos relashon ku Dios? Kiko nos ta hasi pa bai ku un bon relashon ku Dios? Kuantu di nos bida nos ta duna pa nos por tin un bon relashon ku Dios? Rumannan, ora nos tin un difikultat, si un persona tin un difikultat ku otro, e ta purba di drechá e situashon, di di duna solushon na e problema. Pero rumannan, e pregunta ta kuantu nos kier i nos ta disponibel pa duna pa nos por tin un bon relashon ku Dios? Amén. I esei ta un pregunta unda abo i ami nos mester reflekshoná i nos mester pensa riba dje, Ey, kuantu mi ta hasi i kuantu mi ta disponibel pa hasi pa duna pa mi por tin un bon relashon ku Dios? Amén. Nos sabí ku diferente karakterístikanan e. Unda abo i ami nos mester tinele pa nos por tin un bon relashon ku Dios. Amén. Nos a papia di humildat, nos a papia di rekonosé Dios, amén, nos a papia di kosnan ku Dios kier pa nos hala na un banda di dje, kosnan ku nos mester hasi den nos bida. Pero rumannan, awe mainta mi kier bin ku un tópiko ku ta Laga Dios bira Señor di bo bida. Rumannan, si nos kier tin un bon relashon ku Dios, nos mester laga Dios bira esun ku ta guia nos bida. Amen. Amen. I ora nos ta papia di dje, nos ta papia di señorio. Amen. I señorio, ruman, Ku ta akinan awe mainta ta konsistí di Dios bira Señor di tur kos di nos bida. Ora boso ta tende e palabra señorío, señorío ta mustra ku e ta doño di tur kos. Amén. I ora nos ta papia di bira Dios, di laga Dios bira Señor di nos bida, primintí Dios pa e tuma e kontrol di nos bida. Amén. Rumannan. Señorío ta rekonosé ku Dios ta Señor di tur kos. Amén. Señorío ta rekonosé ku e ta esun ku por guia nos bida. Amén. Rumannan, señorío normalmente si nos ta pensa riba señorío di Dios ariba nos bida, normalmente e ta kontra nos boluntat mes. Esei kier men Dios ta doño di tur kos, pero normalmente abo i ami nos no kier tin un Señor. Normalmente abo i ami nos kier tuma desishonnan den nos bida. Normalmente abo i ami nos kier guia nos bida manera nos ta pensa. Amén. Pero nos mester comprende un cos, mi ruman y mi amigo, bo decision, e mundu mane bo ta wak mundu, mane nos ta cana den mundu, mane nos ta biba den mundu, tur dia nos ta wak cu nos tin limitacion. Nos ta purba y nos ta kere pa bira miho, pero rumannan, semper nos ta topa cu un realidad y e realidad ta, abo y ami nos tin limit. Abo y ami nos tin dificultad pa tuma decisionnan. Rumannan, abo y ami nos tin problema pasobra nos tin un vision di bida, pero e vision di bida cu nos tin normalmente ta afecta dor di e condicion di mundu. Dor di esei, ruman, abo i ami nos mester laga Dios guia nos bida. Amen. I esun ku ta primintí Dios guia su bida, e bida di dje ta kana den un kaminda mihó. Esun ku ta primintí Dios pa guia su bida awe i mañan i su futuro ta diferente. Amen. Rumannan, Dios ta Señor di tur kos. Amén. Boso por bisa amén. Rumannan, Dios ta Señor di tur kos. E ta Señor di tur kos. Su señorío ta den shelu. Amén. I esei ta algo ku abo i ami mester rekonosé. Por ta algun persona por pensa, Dikon mi mester laga Dios guia mi bida? Rumannan, pasobra e ta Señor di tur kos, i nos lo bai wak algun diferente parti unda e ta Señor, e ta Señor di tur kos. Pero laga mi mi ta mustra algun par di kosnan unda e ta mustra i e ta laga nos komprondé ku e ta Señor di tur kos. Amén. Den shelu, Beibel ta bisa ku e ta Señor. Amén. Algun biaha e angel mas bunita ku tabatin den shelu, el a lanta kontra Dios, pero Dios mes a mustra su señorío ariba dje i ariba tur angelnan di shelu. Amén. E buki di Ezekiel kapítulo bintiocho bèrs diesun Ta laga nos komprondé e señorío di Dios den shelu. Señor, Ezekiel 28, 11. Señor a dirigí palabra na mi. Ezekiel 28, 11. Ok, mi lo bai buska akinan. Palabra di Dios ta bisa, boso tin Elina? Bintiocho. Bintiocho, diesun. Ok, palabra di Dios ta bisa asina, Atrobe e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Yu di hende, lanta un lamentashon pa rei di Tiro i bis'é, Asina Señor Dios ta bisa, Bo tabatin e seyo di perfekshon, yen di sabiduria i perfekto den bunitesa. Bo tabata na Edén, e hofi di Dios. Bo tabata dorná ku tur sorto di piedra presioso, rubí, topasio, diamanta, berilo, ónix i jaspe, safiro i turkesa i esmeralda, i e obra di arte di monturanan, i bo. I bo eskar ok i bo eskar eskarnirnan mi ta kere ta e palabra e ta bisa i palabra di Dios ta bis ta sigui bisando bo tabata perfecto den den bo kamindanan for di e dia ku bo a wordu krea te na e momento ku inhustisia a wordu hañá den bo. Rumannan. Esaki tabata palabra di Dios pa e angel mas bunita ku tabata den shelu. Pero el a lanta kontra Dios. El a bin kontra Dios, el a bin rebeldiá kontra Dios. Pero den shelu mes Dios a mustra su señorío. Amén. Dios a laga e angel mas bunita i Dios a hasi Un deskripshon kon tabata e kreashon di dje, e bunitesa di dje, kon el a wordu kreá. Pero Dios mes a bisa, Bo tabata perfekto den kreashon. Pero Dios a bisa, Lamentá pa esun ku tabata perfekto, pasobra el a wordu Bentá afó fo'i di shelu. Rumannan, Dios a laga nos komprondé e señorío di dje den shelu. Pero tambe El a laga nos komprondé e señorío di dje den tera. Amén. E buki di Génesis kapítulo tres bèrs diesinku, ora e hòmber a. Risibí e orientashon di diabel i habri su kurason pa diabel, e homber e homber a keda den un kondishon pèrdí. Pero Dios a dunele un oportunidat. Amén. Bers diesinku. Lo mi trese enemistat entre abo i e muhé, entre bo desendensia i esun di dje, desendensia di e muhé lo machiká bo kabes i abo lo mordé na su hilchi di pia. Rumannan, si nos ta tende, Adan i Eva nan a habri porta pa Diabel, i Diabel a logra destruí e propósito ku nan. Pero Dios mes a trese un oportunidat pa nan. I e ta mustra su señorio den tur kos. Por ta Diabel a pensa, Akinan tur kos di Dios a keda konfundí kaba, a pèrdí kaba. Pero rumannan, Dios tabatin un solushon. I e ta mustra atrobe e señorio di dje den tur kos. Pero tambe Beibel ta laga nos komprondé e señorio di Dios den e den universo, den e kreashon. E buki di Salmo kapítulo diesnuebe bèrs un, Palabra di Dios ta bisa. Shelu ta kanta Dios su mahestat, firmamento ta konta di obra di su man. Ey, tende bon, shelu ta konta e gloria di Dios. E firmamentu ta laga nos komprondé e gloria di su man. Esei kier men, i si nos ta bolbe bek, Dios tin señorio ariba shelu. Amen. Dios tin señorio ariba tera. I den e bers aki, Dios ta laga nos komprondé ku tera, shelu i tur kos di mundu aki ta mustra e señorio di dje. E ta papia di e gloria di Dios. Amen. Pero tambe, rumannan, ora Dios a vense diabel, ora Dios a bende a vense e graf, ora Dios a vense e Hades, Buki di Kolosensenan kapítulo dos bèrs diesinku, e ta laga nos komprondé ku Dios tin outoridat tambe ariba Diabel, ariba morto, ariba Hades, ariba graf. Dios a desarmá tur outoridat i poder spiritual i pa medio di Kristu el a pone nan kara públikamente na bèrgwensa dor di hiba nan komo presu den su marcha di viktoria. Rumannan, Dios ta laga nos komprondé su outoridat den shelu, den tera, den e kreashon, pero tambe e tin outoridat ariba Diabel, ariba graf, ariba Hades, ariba tur kos di morto. Amén. Pasobra e ta doño di tur kos. Amén. E tin autoridad. Y por ta algun hende no kier reconoce esey, pero su autoridad ta ariba tur cos. Amén. Boso por bisa amén. E buki di Salmo 148 vers 6 ta laga nos comprende atrobe su autoridad dor cu el a poni limit na diferente parti di di creacion, lama y tur cos. El a fiha nan un be pa semper, siguiendo su lei sin kibr'é nunka. Tende bon, Dios a pone limit na diferente sorto of diferente parti di su creacion. Solo mester obedece e ordo di Dios. Amen. Lama mester obedesé e ordo di Dios. I atrobe, rumannan, e ta laga nos komprondé ku Dios tin henter outoridat. Amèn. E tin e kontrol ariba tur kos. E buki di Mateo kapítulo 25 bèrs 32. Atrobe e ta laga nos komprondé su outoridat. Tur nashon di mundo lo reuní su dilanti i lo e separá nan den dos grupo, meskos ku wardadó ta separá karné for di kabritu. Rumannan, dilanti di Dios un dia, mundu henter mester para dilanti di dje. I Dios lo bai bisa, Ey, boso ku a wordu obedesé mi palabra, keda na un banda. I esnan ku no kier obedesé, ku nan a tuma desishonnan pa su mes, esnan ku a keda afó fo'i di e vishon i fo'i di e propósito di Dios, esun ku no kier kana den Dios, ku no kier obedesé, Dios lo bai bisa, Boso mester keda na otro banda. I rumannan, esei ta laga nos komprondé e outoridat di Dios. Amén. Esei ta laga nos komprondé atrobe ku e tin outoridat ariba tur kos. I si nos ta sigui den buki di Markos kapítulo kuater bèrs 35, e ta mustra atrobe su poder i su outoridat ariba su kreashon. Amén. Anochi riba e mesun dia ei, Hesus a bisa su disipelnan pa krusa bai na e otro banda di e lago. I ora nan a pasa, Hesus a bisa su disipelnan, Ban, nos lo bai pasa na otro banda di e lago. Rumannan, Beibel ta bisa ku bientu ta supla asina fuerte i tambe lamá a lanta i e boto tabata sufri algun peliger, pero Dios, Jesucristo, a lanta fo'i di e momento ei i el a bisa lamá i a bisa bientu, Keda, boso mester keda ketu. I Beibel a laga nos komprondé ku den mesun momento ku Hesus a bisa esei, bientu i lamá nan a keda ketu. Esei kier men, rumannan, i si nos ta sigui, nos ta wak den Beibel e outoridat di nos Dios. Esei kier men si nos ta wak e outoridat di dje den tur kos, nos mester komprondé e outoridat ku e tin pa por guia nos bida. Amén. Esei kier men si e tine control ariba shelu, ariba tera, ariba diabel, ariba tur cos, ariba tur situacion, ariba e creacion mes. Rumannan, e por guia nos bida. Amén. E por guia nos bida. Cuanto di boso por kere esei cu e por guia nos bida? Pero rumannan y amigonan cu ta akinan, E problema ta cu Dios tin e control ariba shelu, ariba tera, ariba tur e potestadnan di mundu. Pero rumannan, Dios no kier tin e control di nos bida si abo y ami nos ta nos no ta habri nos curason p'e. Bo ta comprende esey? Dios tin e control ariba tur cos. Awe mainta solo mester cumpli su funcion. Awe atardi e. Awe anochi luna mester sali y cumpli su funcion. Amen. Y tur e creacion mester cumpli su funcion. Pero rumannan. Tin un parti di creacion cu Dios no kier obliga. Y esun ta abo y ta ami. Dios ta bisa, Solo boso mester, boso ta e lumbrera mas grandi y boso mester cumpli un funcion. Luna, boso ta e lumbrera mas chikito, pero boso mester cumpli un funcion. Lama, boso tin un limit y mester cumpli cu bo funcion. Ey, henter e tera mester cumpli cu e funcion. Ey, rumannan, Dios a poni limit na diabel y na henter potestadnan di mundo aki. Dios a poni limit pa nan. Pero, rumannan, tende bon, Dios a bisa, Mi no lo bai obligá boso. Si boso kier primintí pa mi bira Señor di boso bida, mi lo bai bira Señor di boso bida. Pero si boso no ta primintí mi esei, boso mester keda manera bo kier. I rumannan, nos ta wak den Beibel, ora Dios ta papia ku kada un di nos, ku e homber, ku hende muhé, Dios no Dios ku nan e ta aktua diferente. Na buki di Revelashon kapítulo 3 bers 20, na buki di Isaías kapítulo 1 bers 19, na buki di Proverbionan 23, 26, ban lesa promé Revelashon 3, 3, 20. Kiko Dios a bisa? Tende, mi ta para na porta i mi ta bati. Ora un hende tende mi sèm i habri porta, lo mi drenta serka dje i nos lo sinta kome huntu. Ey rumannan, bo ta wak e diferensia kon Dios ta papia ku e kreashon? Pero kon Dios ta papia ku nos? Bo ta wak ku Dios ta duna ordo na kreashon. I Dios ta bisa mundu aki, Boso tin limit, boso mester obedesé. Pero ora Dios ta papia ku nos, rumannan, Beibel ta bisa atrobe Revelashon tres, 20. Tende, mi ta para na porta i mi ta bati. Ora un hende tende mi stèm i habri porta, lo mi drenta serka dje i nos lo sinta kome huntu. Rumannan, Dios ta bisa, Ora ei tende, Mi ta dilanti di boso porta, i mi ta mi ta bati bo e porta di boso kurason, i esun ku ta habri porta mi lo bai drenta den su bida, den tur kos di dje, pero si algun hende no kier habri su porta pa mi, mi ta lag'é. Rumannan, Dios tine kontrol ariba tur kos. Pero ariba nos bida, nos caminda y nos futuro, abo y ami nos mester habri porta p'e. Nunca Dios lo bay drenta si abo y ami nos no ta priminti pa e por drenta den nos bida. Y esey ta algo, rumannan, cu abo y ami mester reflexiona. Dios, si Dios ta pone su man manera El a pone su man ariba henter e creacion, Dios ta obliga nos, pero esey no ta e plan di Dios. Dios no kier pa William cana patras di dje cu obligacion, Dios kier pa William cana patras di dje cu gratitud, cu reconocimento cu E ta Señor y cu E por bira Señor di nos bida. Amen. E buki di Isaías capítulo un vers diesnuebe ta bisa. Isaías. Un diesnuebe. Con tal cu boso ta obediente i ta scucha, boso lo come tur e mihó frutanan cu boso tera producí. Ey, tende bon, Dios a bisa su pueblo, Si boso ta obediente, Si boso kier i boso ta obedesé i boso kier obedesé, mi tin bendishon pa boso. Amén. Kon tal ku boso ta obediente i ta skucha boso lo kome tur e mihó frutanan ku boso tera produsí. Esei kier men, rumannan, atrobe Dios ora e ta papia ku nos, tende bon, e ta invitá kada un di nos si nos kier kana kuné. I Dios ta bin ku diferente oferta pa nos. I e ta mustra tur e bendishon ku e tin pa nos, pero Dios no ta obligá un persona. Si nos kier, Dios ta bisa, Kana. Si bo kier, boso tin bendishon. Si boso ta primintí mi pa mi bira Señor di bo bida, boso lo bai haña bendishon, pero si boso no kier, Boso lo bai haña e resultado di e desishon ei. E buki di Proverbionan kapítulo 23 bèrs 26 ta bisa. Mi yu, duna mi tur bo atenshon i sigui mi ehèmpel ku plaser. Ei, rumannan, tende atrobe, Mi yu, duna mi tur bo atenshon i sigui mi ehèmpel ku kiko? Ei, atrobe Dios ta bisa. Ey, mi yu, ey, tende bon, si bo ta duna mi boso atencion, si boso ta cana tras mi, si boso ta habri boso curason pa mi, boso lo bay haña bendicion. Amen. Pero rumannan, atrobe nos ta wak cu e tin e señorio ariba tur cos. Shelu. Tera, potestadnan di mundu, ariba morto mes, pero ariba nos! E ta bisa nos, Si boso ta primintí mi, mi ta bira Señor di boso bida. Si boso ta permití pa mi bira Señor di boso bida, mi t'ei. Amén. Pero si boso no kier permití esei, Dios ta bisa, Ey, nunka di bo bida mi lo bai pasa ariba boso mes. Esei ta boso desishon. Rumannan, e pregunta ta, Kiko ta nifiká ora nos ta duna e señorio na nos Dios? Kiko ta nifiká esei? Amén. Kiko ta nifiká el bira Señor di nos bida? Esei ta algu importante pa abo i ami nos reflekshoná den dje. Rumannan, si nos ta primintí Dios pa bira Señor di nos bida, e ta nifiká ku e ta Señor di tur kos di nos. Amén. E ta nifiká ku abo i ami nos mester obedesé Dios. Amén. Si e ta Señor, tende bon, Dios no ta obligá mi, pero si ami ta rekonosé Dios man'e Señor di mi bida, mi mester rekonosé anto ku tur kos di mi bida ta dependé di dje. Amén. I mi mester dun'El obediensia. I mi mester tin sugeshon p'e. Amén. Mi mester kana den su kaminda. Amén. Pero tende bon, rumannan, si nos ta permití Dios bira Señor di nos bida, nos mester obedesé Dios den tur kos. Pero tende bon, si e ta Señor di nos bida, tur kos di nos bida ta bira diferente. Amén. Den buki di Lucas capítulo 6, vers 46. Palabra di Dios ta bisa asina. Lucas 6, 46. E ta hasi un pregunta. Dikon? Pakiko boso ta grita, Señor, Señor, sin hasi loke mi bisa? Tende bon. Atrobe mi kier hala atras. E ta su señorío ta ariba tur kos. Amén. E ta Señor di tur kos. Shelu, tera, lamá, e kreashon, tur e potestannan, bèrdat? Pero e úniko ku Dios ta bis'ele, Si bo kier pa mi bira Señor di bo bida, Ta e homber, amén, i hende muhé. Dios no ta obliga nos. Pero rumannan, esnan ku ta kana den Dios su kaminda i nos ta acept'El e man'é nos Señor, anto nos mester rekonosé ku E ta Señor di nos bida. I si E ta Señor di nos bida, E ta puntra anto, Pakiko boso ta grita, Señor, Señor, sin hasi loke mi bisa? Esei kier men, rumannan, ora nos ta habri nos kurason pa Dios, nos no por sigui kanando manera nos kier. Si e ta Señor di mi bida, mi mester duna henter mi bida ku tur kos. Den man di Dios mi mester pone mi bida ku tur kos den man di Dios. Amen. I rumannan, pa sigui Dios, pa laga Dios bira Señor di nos bida nos mester tin humildat. Pasobra normalmente nos kier tin e control di tur kos. Normalmente hende no kier sa ku e mester obedesé. Normalmente hende no kier suhetá na e boluntat di otro. Normalmente hende kier obedesé kosnan mané nan kier pero no mané Dios ta bisa. I rumannan, si Dios ta Señor di nos bida, Dios ta Señor di tur kos. E no ta Señor di un parti so, no. Si E ta Señor di nos bida, E ta Señor di henter nos bida ku tur nos kurason i ku henter e kosnan ku nos tin. E ta Señor di nos bida. Amen. Amen. Hopi biaha nos kier pa E bira Señor, pero pa bira Señor di un parti di nos bida. Of di algun di di diferente kosnan di nos bida, pero nos no kier pa e bira Señor di tur kos. I rumannan, e ta Señor di tur kos. Amen. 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 Rumannan, esei ta algo ku abo i ami mester reflekshoná. Si Dios ta Señor di nos bida, E no ta Señor di un parti so. E no ta Señor di un área di nos bida so, no. E ta Señor di tur kos di nos. Tur desishon di nos, nos a wòrdu tum'Ele bou e señorio di dje. Amén. Amén. Rumannan, y esey ta algo cu nos mester reflexiona. Pasobra awe mainta mi ta papiando cu rumannan, cu hende cu tin conocimento den e caminda di Dios. Mi ta papiando awe mainta cu personanan cu tin conocimento ken Dios ta. Y cada un di nos a priminti Dios pa e bira Señor di nos bida. Pero e pregunta ta, E ta Señor di henter nos bida? E ta doño di tur kos di nos? Nos desishonnan ta, nos ta tuma desishonnan dor di e pensamentu di Dios, e vishon di Dios o dor di nos vishon? Den Beibel, rumannan, nos ta wak Ku Moises, den e buki di Hebreonan kapítulo 11 bèrs 27, el a kana asina tabata e señorio di Dios den su bida. Beibel ta bisa ku el a kana man'é e ta wak Dios. Ounke e no por wak Dios, e tabata kanando Ku Dios dilanti di dje den tur kos. Dios ta invisibel, pero pa Moises, den su pensamentu, den su kaminda, e tabata manera un Dios visibel, tur kos di dje el a pone dilanti di Dios. Amén. I Beibel ta bisa, mi no sa si nos por wak Hebreonan 11 bers 27. Pasobra e tawata tin fe, el a sali bai for di Egipto sin tawata tin miedu di rei, el a perseverá manera un hende ku tawata mira e Dios invisibel. Ey, Moises a kana patras di Dios manera un hende ku ta wak un Dios invisibel. E no por wak Dios, pero asina E komportashon di dje tabata semper el a kana mane un persona ku por wak Dios. I rumannan, si Dios ta Señor di nos bida, nos mester pensa, Dios t'ei. Dios ta meimei di nos. Tur e desishonnan di nos ta dilanti di dje. Amén. Tur komportashon di nos, nos mester tum'el i nos mester aktua bao un relashon kuné i nos mester rekonosé e ta Señor. Amén. Rumannan, e pregunta ta, E ta Señor di nos bida? Pasobra e ta Señor di tur kos, pero e ta Señor di nos bida? Rumannan, nos ta sigui diferente sorto di leynan den mundu aki, pero nos ta sigui e ordenansanan di Dios, e leynan di Dios. Tur e kosnan ku e ta siña nos, esei ta hopi importante, rumannan, si e ta Señor di nos bida. Moises a bisa. Den buki di Éxodo, el a bisa, Señor, si bo presencia no ta bai cu mi, mi no ta, mi no lo bai. Nos no lo bai sali fo'i di Egipto. Pasobra, Señor, si bo no ta Señor di nos bida, Señor, si bo no ta guia nos bida, pakico nos ta bai sali? I rumannan, esei ta algu ku nos mester reflekshoná awe mainta. Pasobra tende bon, rumannan, si nos ta primintí Dios pa e bira Señor di nos bida, nos tin bendishon. E bida di nos ta mihó. E mundu ta mihó. Nos famia ta mihó. Tur kos di nos ta mihó. Esei kier men, rumannan, si nos ta primintí pa e bira Señor di nos bida, esun ku ta gana den e desishon aki ta kada un di nos. Amén. Amén. Ban bisa amén. Rumannan, kada un di nos, nos ta gana si nos ta primintí Dios pa e bira Señor di nos bida. Amén. Kada un di nos ta logra bendishon den nos bida si nos ta primintí pa e bira Señor di nos bida. Rumannan, e dia ku e homber a bisa, Mi no kier laga Dios bira Señor di nos bida. E dia ku Adan i Eva a bisa, Nos no kier obedesé Dios, nos kier obe, nos ta sigui den e konseho ku diabel a bisa nos. Rumannan, tur kos a bini abou. E dia ku Israel a bisa, Señor, nos kier un rei di tera di e mundu aki, Señor. Nos no kier pa Dios guia nos manera e ta guia nos te awo. Nos kier un rey di mundu aki. Rumannan, tur cos a bira diferente. Y rumannan, si nos ta wak awo, e mundu den e tempu aki e tin mas cos, mas placa, mas ciencia, mas Proyectonan, nos tin hopi cos, hopi cos, mas tecnologia, diferente cosnan cu ta yuda nos pa nos por tin un bida miho, pero si nos ta wak den nos bida, den nos comportacion, den nos famia, tur cos ta birando pio. Pasobra, rumannan, Si e no ta guia nos bida, abo i ami, nos bida ta perdí. Nos bida lo wòrdu destruí. Si e no ta guia nos bida, rumannan, nos famia lo bai pèrdè. E mundu aki lo bai pèrdè, tende bon. Dor di esei, ruman ku ta akinan awe mainta, E tópiko di e luna aki ta pa nos tin un relashon mas serka ku Dios. Pero si nos kier tin un relashon mas serka ku Dios, abo i ami nos mester rekonosé si e ta guia mi bida, mi bida ta mihó. Pero si e no ta bira Señor di mi bida, mi lo bai haña hopi difikultat den dje. Hopi difikultat den dje. Rumannan, esei ta e desishon ku abo i ami nos mester tuma. Esei ta e desishon ku kada un di nos mester reflekshoná den dje, Kiko lo bai para di mi bida? Dios ta Señor? Si E ta Señor, tur e desishonnan di nos mester nos mester tum'ele bou di Dios su boluntat. Amen. I den esei nos ta haña diferente ehempel den Beibel. Moises a bisa, Señor, si Bo presensia no ta ku nos, nos no lo bai afó fo'i di Egipto. Pero tambe David algun biaha a bisa, Señor, si Bo boluntat ta pa mi hasi esaki, mi lo bai hasié. Pero si no ta asina, Señor, mi no lo bai hasié. I rumannan, esun ta algo ku abo i ami nos mester hasié tambe. Esei ta algo ku abo i ami tambe nos mester bisa, Señor, Señor, si bo boluntat ta esaki, mi lo bai hasié. Señor, si bo boluntat ta pa mi por drenta den esaki, mi lo bai hasié. Pero, Señor, si no ta asina, mi no lo bai hasié. Pasobra abo ta Señor, abo ta Doño, abo ta esun ku tin outoridat den tur kos, i si mi ta duna outoridat ariba mi bida, Señor tuma kontrol di dje. Amen. Rumannan, mi kier finalisá. Siman aki nos a papia den buki di Isaías capítulo un vers dos te cu cinco, unda Dios a bisa e bestianan nan sa ken ta su doño. Burico sa ken ta su doño, ken ta dunele cuminda, pero Israel no por reconoce esey. Shelu skucha, tera tende, pasobra Señor ta tuma palabra. Mi a kria yu te nan a bira grandi i awo nan a lanta kontra mi. Un buey konosé su doño, un buriko e shon ku ta pone yarba den su pesebre. Pero Israel no ke konosé mi, mi pueblo no tin tino pa mi. Ai boso, pueblo pekadó, nashon kurtí den maldat, rasa di malechor, yunan perverso! Boso a bandoná señor, despresiá Dios Santu di Israel i a bira lomba p'e. Unda na boso kurpa a sobra mas lugá pa boso haña sla ku boso ta sigui rebeldiá? Ya ku kabes ta tur na herida, kurason tur debilitá. Ey, rumannan, buey Dios ta bisa, Buey konosé su doño. Amén. Buey konosé su doño. I e buriko ta konosé su shon. E ta, nan ta rekonosé ken, ken ta kuida nan, ken por yuda nan. Nan ta rekonosé esei. Nan sa ken ta duna kuminda pa nan. Amén. Nan sa ken a prepará tur kos pa nan. Pero Dios a bisa Israel, No. Ruman i amigo ku ta akinan, Dios tin e kontrol di tur kos. Si nos ta pone nos bida den su man, Dios por cuida di nos. Awe, mañan y otro mañan. Den e bida aki y den henter eternidad e por cuida di nos. Pero e pregunta ta, nos ta disponibel pa Dios tuma e señorío di nos bida? Rumannan, i hopi biaha algun di nos por bisa, Pastor, ora m'a kuminsá mi bida kristian, m'a laga Dios bira Señor di mi bida. Pero ruman, esei ta algo general. Si nos ta bai un tiki den profundidat den nos bida, nos ta haña ku nos ta bai un lugá bou nos desishon. Nos ta drenta den un relashon bou nos desishon. Dios ta bisa hasi asina i nos ta hasi manera nos kier. Dios ta bisa no komportá asina i nos ta komportá kontrario na e boluntat di Dios. Dios ta bisa duna mi e promé lugá den bo bida i nos no ta dun'el e promé lugá den nos bida. Dios ta bisa, Boso mester obedesé esaki i nos no kier obedesé esei. Bo aktitut mester bira asina i nos tin otro aktitut. Amén. Dios ta bisa, No laga di bin iglesia i hopi biaha nos no tin tempu p'e. Dios ta bisa, Ora bo ta bin iglesia bo mester duna mi adorashon ku alegria i gratitut. Hopi biaha nos no ta bin asina. Pero rumannan, nos a bisa e ta Señor di nos bida. Si e ta Señor di nos bida, e ta Señor den tur kos. Amén. I nos ta obedesé tur e kosnan ku e ta bisa, ounke tin kosnan ku nos no kier. Dios ta bisa, Boso mester pordoná. I hopi biaha nos no kier pordoná. Dios ta bisa, Ey, boso mester lubidá esaki. I nos no kier lubidá esei. Rumannan, si nos kier tin un bon relashon ku Dios, laga Dios bira Señor di nos bida. Pasobra nos komportashon nunka ta bon. Nos kaminda no ta bon. Nos bida no ta bon. Nos sabiduria no ta bon. Nos ta kere ku nos ta bon, pero no ta asina. Pero si Dios ta guia nos bida, tur kos di nos lo bai bira mihó. I rumannan, tende bon, i si E ta guia nos bida, den tur kos di nos bida nos lo bai haña Su bendishon, den e bida aki i den eternidat. Mi kier invitá boso pa lanta para. I mi kier puntra, Ruman, si e ta Señor di nos bida, nos ta obedesé Dios den tur kos. Si e ta Señor di nos bida, nos no ta hasi nos boluntat, nos ta hasi e boluntat di dje. Si e ta Señor di nos bida, nos no lo bai obedesé un kos sí i otro kos no. No, nos lo bai obedesé aunke tin kosnan ku ta difísil pa nos. Esei ta señorío. Si e ta Señor di nos bida, nos ta sigui Dios manera e kier, no manera nos kier. Si e ta Señor, rumannan, nos ta obedesé tur e instrukshon di dje pa nos bida. Mi kier invitá pa bisa, Señor, si bo ta Señor di mi bida, mi lo bai obedesé. Mi rumannan, nos mester pensa, si nos bida den man di Dios ta mihó, dikon nos kier sigui kanando leu fo'i di dje? Dikon nos no kier laga Dios tuma e kontrol di nos bida? Si nos bida den su man ta sigur i tin bendishon, dikon nos tin difikultat pa obedesé Dios? Rumannan, si nos bida den man di Dios, nos bida, nos famia, nos yunan, tur kos di nan ta mihó. Dikon nos tin difikultat pa laga Dios bira Señor di nos bida? Ban hasi orashon aki, Señor, danki, danki Dios. Danki Dios eterno, danki Tata Santo. Mi ta pidi bo, Señor, yuda nos. Guia nos bida. Duna nos sabiduria. Bendiciona e bida di cada un di nos, Señor. O Dios, awe mainta nos ta reconoce cu Bo ta Señor di tur cos. Pero tambe, Dios, nos kier priminti Bo, Señor, pa bira Señor di nos bida. Bo no ta obliga mi, Señor, Bo ta bati mi porta, Señor. Pero awe mainta mi kier reconoce, mi bida den Bo man, Señor, tin seguridad. Mi bida den Bo man, Señor, tin confianza. Mi por cana trankil, mi por drumi trankil, mi por tin un famia trankil, mi por, Señor, reconoce cu e futuro di mi bida y mi famia si ta den Bo man, mi tin trankilidad, Señor. Yuda nos, Tata Santo, pa nos por rekonosé si Bo no ta bai ku nos. Ku abo so ta Señor. Abo so ta digno Danki, Señor, danki. di alabansa. Rumannan rekonosé. Abo so ta digno di Dios. adorashon. Amén, amén, amén. Tur dia lo tin ku dobla i tur lenga lo konfesá. Dios. Ku abo so ta Señor. Amén, amén, amén. Aleluya.